Salam sejahtera, selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Terima kasih karena terus setia dan terus bersama di dalam channel ini. Teman-teman, apa yang panas hari ini di Sabah adalah berkaitan dengan pilihan raya negeri ke-17 dan terutamanya berkaitan dengan sokongan parti ataupun gabungan parti. Nah, ada netizen bahkan penyokong memberikan cadangan untuk parti ini bergabung dengan parti ini. Dan salah satu yang panas adalah sentimen penolakan terhadap parti luar ataupun parti bukan Sabahan ataupun bukan parti lokal. Nah, di sebalik penolakan ini terdapat pula cadangan agar parti lokal bersatu. Nah, persoalannya siapakah parti-parti lokal ini yang boleh bersatu? Sebelum saya teruskan ulasan ini, Anda boleh memberikan komen. Anda rasa mana parti lokal yang paling kuat? Yang boleh bergabung dan membentuk satu pakatan ataupun satu kerajaan yang baru nanti, yang pasti stabil dan juga mengutamakan rakyat. Oke, sebelum saya teruskan, izinkan saya perkenalkan. Ini adalah terapi imun transfer factor. Kepada Anda di luar sana yang ada masalah kesehatan, penyakit berulang, contohnya kencing manis, kolesterol, diabetes, darah tinggi, gout, gastrik, bawasir, dan apa saja masalah yang juga melibatkan organ-organ penting, saudara-saudara, terapi imun adalah jawaban kepada doa Anda. Sekiranya Anda ingin mendapatkan maklumat tambahan tentang terapi imun, Anda boleh menghubungi nomor yang tertera. Nah, ada yang memberikan cadangan di ruangan komen, bukan saja di laman YouTube ini, tetapi di media sosial. Ada yang memberikan cadangan, APKO, STA, SEPP bergabung. Ada juga kata JRS dan warisan bergabung. Ada yang kata JRS dan APKO dan warisan. Jadi macam-macam cadangan lah kita lihat. Ada yang kata STA, KDM, SPP, APKO bergabung. Adalah gabungan terbaik. Jadi istilah gabungan terbaik itu adalah dari kita saja. Orang Sabah cakap dari kita saja Pak itu. Kalau kita rasa JRS dan warisan adalah gabungan terbaik, well, itu boleh jadi gabungan yang terbaik. Tapi di sisi yang lain ada yang kata gabungan itu langsung tidak akan memberikan impact kepada rakyat. Ada yang kata parti-parti lokal seperti STA, APKO, KDM adalah gabungan yang terbaik. Jadi macam-macam cadangan. Jadi saudara-saudara yang saya amat hormati, kita juga kena ingat bahwa terdapat calon-calon bebas yang bertanding pada PRN 17 kali ini. Terutamanya Black Wave ataupun gelombang hitam yang dipimpin oleh Datuk Verden Bahanda, yang bagi saya ada quality calon-calonnya yang bertanding. Kalau saya tak silap ada lebih kurang 17 calon, termasuk Datuk Verden sendiri akan bertanding di Tanjung Kapur. Jadi saya dapat lihat bahwa gelombang hitam boleh menjadi kingmaker, karena saya yakin atas tanggung jawab dan kepemimpinan Datuk Verden, mana-mana calon di dalam gelombang hitam ini yang menang pasti akan memilih untuk kestabilan politik di Sabah dan terutamanya misi visi mereka untuk memperjuangkan hak rakyat terutamanya di kawasan yang mereka menang. Jadi saya boleh kata Black Wave ini, calon-calon Black Wave ini pasti akan memilih untuk bersama-sama dengan kerajaan. Dan bagaimana pula apabila kita dapat lihat Barisan Nasional, penolakan terhadap Bung Mokhtar semakin kuat. Sehingga ada kepimpinan JRS berkata bahwa Bung Mokhtar adalah Menteri KKR yang paling gagal. Paling gagal. Dan Bung dilihat tidak menerima baik, tidak menerima teguran itu, bahkan kita dapat lihat Bung marah dengan teguran ini. Jadi, saudara-saudara yang saya hormati, adakah sentimen penolakan terhadap Parti Malaya semakin kuat dan akan diterjemahkan pada 29 November ini? Dan akhirnya, parti-parti lokal yang akan bergabung. Dan, teman-teman, persoalan yang paling utama, selepas PRN 17, sekiranya parti-parti lokal ini bergabung membentuk kerajaan, siapakah yang bakal dipersetujui untuk jadi Ketua Menteri Sabah yang baru? Apa pandangan Anda? Salam sejahtera, selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Terima kasih karena terus setia dan terus bersama di dalam channel ini. Tuan-tuan dan puan yang saya hormati,
Salam pilihan raya negeri 17 Sabah. Saudara-saudara, ada satu kenyataan kali ini bukan saja melibatkan negeri Sabah, negeri di bawah Bayu. Kali ini melibatkan Borneo ataupun negeri Sarawak. Satu kenyataan dari Zaid Ibrahim yang menuai kecaman dari netizen, terutamanya dari rakyat Borneo. Dengan kenyataan yang saya lihat ini dari FB Sabah Info yang berbau seperti penghinaan rasanya pada saya lah. Kalau yang berkata Sabah dan Sarawak ini beban, bagi saya itu adalah satu kenyataan yang mengecil-ngecilkan rakyat Sabah dan Sarawak. Terkini 21 November 2025. Dengan caption di bawah dalam video ini, "Oh, bebankah pula kami Sabah Sarawak? Ex Menteri UMNO cadang batal ME 63. Untuk Bapak, ini perkara yang amat serius dan saya menolak cadangan ini. Kalau boleh cadangan ini jangan diterima oleh Perdana Menteri kah ataupun mana-mana pihak yang berkuasa di Malaysia. Sedangkan Sabah Sarawak memperjuangkan perjanjian ini, kenapa Zaid Ibrahim pula mencadangkan untuk membatalkan ME 63? Nah, perkara ini amat saya tolak. Dan saya yakin Sabah dan juga Sarawak bersetuju dengan pendapat saya ini. Oke, sebelum saya teruskan, izinkan saya perkenalkan. Ini adalah terapi imun transfer factor. Kepada Anda di luar sana yang ada masalah kesehatan, penyakit berulang, melibatkan jantung, buah pinggang, hati, perut, penglihatan, kulit, demam teruk, masalah gout, gastrik, masalah sakit pinggang, sendi urat. Terapi imun adalah jawaban kepada doa Anda. Sekiranya Anda ingin mendapatkan maklumat tentang terapi imun, Anda boleh menghubungi nomor yang tertera. Saudara-saudara, Anda boleh lihat di FB Sabah Info, Anda boleh lihat video tersebut, Anda boleh tonton. Dengan caption, "Bebankah pula kami Sabah Sarawak? Bekas Menteri UMNO cadang batal ME 63. Apa yang saya mau kongsi kepada kamu hari ini? Dalam ruangan komen berkata, "Orang Malaya memang sengaja hendak memperbodohkan Sabah Sarawak. Pendekkan cerita mengarut nih, kalau hendak dibatalkan terus ME 63, tapi Sabah dan Sarawak tidak akan lagi menghantar minyak dan gas ke Dungun Terengganu, tempat Malaya menyimpan hasil bumi Sabah minyak dan gas." Ada yang kata, "Ngam cancel ME 63, bubar Persekutuan Malaysia, biar kita tentukan autonomi masing-masing, Sabah, Sarawak, dan Malaya. Rakyat Sabah siap untuk bubar. Sabah Sarawak jadi satu negara. Tolong tendang Sabah Sarawak dari Malaysia, please. Sedap saja makan hasil negeri orang, lepas tu sedap-sedap cakap cancel. Lepas tu kira oke lah begitu. Coba harta kau di rumah, orang luar makan sedap-sedap, lepas tu orang luar tu minta maaf saja. Boleh kira oke." Nah, jadi teman-teman, kenyataan Zaid Ibrahim ini saya tolaklah sebagai rakyat Sabah, dan cadangan ini agak tidak relevan lah untuk ME 63 dibatalkan. Karena ini adalah perjuangan rakyat Sabah, terutamanya kepada mereka yang di depan, yaitu wakil-wakil rakyat dari negeri Sabah dan Sarawak. Jadi kenyataan ini bagi saya langsung tidak relevan dan tidak boleh diterima langsung. Dan kita boleh lihatlah di ruangan komen sampai ada yang kata Sabah Sarawak bagus keluar dari Malaysia saja. Nah, teman-teman, saya rasa kita perlu win-win situation di sini. Saudara-saudara yang saya hormati, apa komen Anda? Hai, hello, salam sejahtera. Oke, saya kongsikan kepada Anda produk-produk yang saya tag dalam video saya. Ini adalah Jeep Buluwo Men Sling Bag. Ramai yang minat bag ini, Jeep Buluwo Men Sling Bag. Kita ada Korean style glasses ataupun kacamata style Korean yang sangat viral di media sosial. Kita juga ada NY Head Bucket. Boleh guna di mana-mana. Jalan-jalan, nak memancing boleh guna. Kita ada dua warna. Oke, ini adalah NY Head Bucket. And then kita ada perfume yang viral yang ramai suka. EDP ataupun Desandra Men Perfume. Ini Desandra Men Perfume. Kita ada Rexona yang menjadi kegilaan ramai, terutamanya kepada wanita. Rose Glow Rexona.
Dan kita ada smartwatch. Nah, Amazfit T-Rex smartwatch. Nah, semua produk ini saya tag dalam video, Anda boleh semak.